ungakhathali wasithi wena siyakuhlupha yonke mawuthuthi yonke into sesithobile so siyabonga ukuthi awukhathali yithi siyabonga kakhulu asimphindeni ngezandla okumnandi sesithobile uthi wena usizo likhona and okumnandi futhi ukuthi lo sizo lumahala mase uzwa wena ukuthi sawukhathele hayi man sondela uthola usizo angithi bathi vele usizakala mangabe sokufike kuwo ukuthi uyalifuna lo sizo siyabonga kakhulu sesithobile yazi le GBV awazi ibuhlungu kanjani angithi sayibukela iTV ngiyambona usiyacela umphatha kanjani uThando yazi akamphathi njengomuntu angazi umphatha njengani angazi umphatha njengani but uqale athi uyamthanda ne wamshada mara manje indlela amphatha ngayo hayi mantombazana nami mawuphatha ngale ndlela baphatha ngayo uThando phuma manje zama indlela yokuphuma ngoba lo muntu uyambona angeke azashintshe vele unje angeke azashintshe so sabonga kakhulu sesithobile ngolwazi olungaka osilethele lona saqhubeka nama presentations wethu ne msanibizela omunye omncane ngathi akanijimisa before akhuluma nani ngoba uyathanda nje ukujimisana ngathi anganijampisa nenze zonke lezinto kakhulu so ke nizobiza usesianele wakacele naye azosithi gabgaba ngiyazibona izandla nizokhuluma nebafowethu sizonikeza ichance mina ningishaya izandla ngoba ngimncane yayibona GBV kanjani sayidiscriminate manje okay sanibona igama ngoAnele mina ngiye ngimthande nje kumphakula sibona ngoba indaweni engifika kuyo vele kubonakala ukuthi ngimncane mara ngimcishe ngikhulu uAnele lasibona icele the reason ulasibona ngithanda kakhulu ukudlala but ngiye ngithanda ukuthetha kakhulu futhi mangise kubantu abadala ngoba abantu abadala abanayo into okuthethisayo angeke nje umntana akhathethise bese uyavuma ngithi uzomuntu so lo omephambi kwakho umntana wakho unegunya lokuthi angakuthethisa namhlanje number 1 mama ngivumele ngithethe number 1 mina ngithola isimemo sesistela esithi sizokhuluma ne-youth ngani nge-substance abuse my secretary mara mina ngibona abazali be-youth mangithi ngiyabheka ngithele lapha phansi bizi ngiyabhala hayi man ama-holiday mosokule viki sokusho ukuthi abantwana bakhona emakhaya emhleni siye si-understand ukuthi basesikolweni and u-Anele lo ubalenda khona esikolweni yayibona but namhlanje nenkinga nje enkulu bazala silungiseni ama-holiday abantu abasha mina ngabe bagcwele kuphi hayi thina abazali bami ngeke but-ke ngoba namhlanje kusho ukuthi sesizophatha umphako-ke sowudilive endlini umphako wokucala ngicela ukunibuza-ke angeke siphuze abantwana nge-substance abuse singazi ukuthi yini angeke sifundise abantwana ngama-drugs singazi ukuthi yini kusho ukuthi sizofunda kulesi khathi esincane ngicela ukufundisa ayini ama-drugs bazali bami yini ama-drugs asiphakamiseni singakhulumi sonke yini idakamizwa and abantu abeni bathanda ungiphendula kanje mangithi yini substance abuse bathi ama-drugs ngithi yini ama-drugs bathi idakamizwa ngithi yini idakamizwa bathi ama-drugs akusiyo incazelo bazali ngicela incazelo yangempela yini angithi masithi drugs igama lesingisi angithi masithi idakamizwa igama sesizulu angithi mina ngithe ngicela incazelo awuba kwethi incazelo nkosi yami yebo idakamizwa kusho ukuthi yilento oyifake kuwo uthi ungayifaka uzwe kube noshintsho angithi nawuphethwe ikhanda liziwa angeke ngilizwise umuntu lo yena ngalithinta liyashisa mara liziwa kufana nendlala kusho ukuthi lento oyifakile ikushintsha isimo okuso ikwenze esinye bengiright maye mhlambe lento engiyifakile ngaba iphilisi kube utshwala kube ugwayi
kube insango nayibhema mhlambe sowuzwa nje badizi into nje kushintshayo ngicashele nubabizana yiyo vele incazelo neyibona bazali bami ukuthi kumele sazi ukuthi uanele masaqala manje seka ngenye indlela hayi le ngiyaziyo uthe sesithobile mesenzeni abantwana sibalalele enye angayisho ukuthi ini kumele sikwazi ukubabheka ngithi sikwazi ukubabona because ngabe umntana wakho mara wena njengomzali wami ungiboni ngikhona angikho awungiboni ngiphambi kwakho ngiyagula awungiboni yayibona lento leyo so kubalekile ukuthi abantu abethu sikwazi ukwenzani babona ne so masombonile umntana wakho nje obasho ukuthi imphelele ukuthi usu actor uanele manje ngendlela enjani engesiyona because of lento le ayenzeni ayifakile so ama drugs it's exactly that ile substance ovele uyifaka emzimbeni wakho bese ikwenza uact ngendlela ongeke uact ngayo uma unjani usokuba usengqondweni yakho enjani ekahle angithi simbona kanjani ke makuthi sekawafakile ke lama drugs simbona ngani bazali sesimbona ngani angithi sesiyambona umntana ethu ngeke ngikhulume lo wangeke angithi kumele nibathumele nangabathumela funda thina ke namhlanje sengimbona kanjani ke lo mntwana yebo baba ngaba ukhulumela safuthi uanele uthulile mara hayi sekayapepereza futhi namhlanje waphakanga ukujabuleleni angithi njengomzali kumele uyibuze ukuthi anele namhlanje athi unenjabulo engayi-understand ukhuluma kaqedi or ukhuluma akezwakala ukuthi uthini kahle kahle angithi nani futhi okunye bazali mama yebo mama amunye lamehlo nabayatshengisa sesibona amehlo abovu nje amehlo awekho bovu sidalwa ngithi mara amehlo asegcwele intuthu nje above mama or semanqane nje ubona ukuthi uphethe ubuthongo or kwenze njani angithi nani futhi ngicela kokugcina yebo ulaka yeyibona safuna ukukhula thethisa nje noma awe sekubiza ngegama ngasathi mama athi nawe anele la uthethela akasakuzwa makasakuzwa niyibona wazali so yiwo lawo ama signs esikhona ukubona ngayo ama sign indicators esibona ngayo ukuthi no lo mntwana lo so khona into ayifakayo manje emzimbeni wakhe lawa yila ama sign lawa athi kumele ngidlalele eduze kwe what community manje kumele ngicele ukuthi sesithobile awungicheckise la ukuthi kwenzakalani ngalo mntwana ngithi bazali bami nala ezandleni bayaziyo abafowethu bamasigarita ngithi nensango nanani nala ezandleni uyibheka izandla zakhe ngithi indlela futhi asanuka ngayo ngithi even nanye indlela futhi omunye akasathanda amanzi omunye sakathanda amanzi ngoba ngizwile bathi la bekhokhenza sithobile ngathi bayawathanda amanzi bafuna kuba smart mara khona belinye drug ayi amanzi bayawasaba yayibona into enjalo so yizi izinto omele uzibheke uzibone usobserve kumntana wakho ukuthi lo awudingi ukuthi umbone kule stage lesi esilate khona le stage esilate sisibiza ngokuthi addiction yila manje no sesithobile masomthumela khona hayi ubathi sesithobile nkosi yami sengifuna thola usizo athi sesithobile uyafuna yini ukuthola usizo athi umama ungazi mina ungiletheleni la mama afika lapho sesithobile athi hayi uzoyenzani singakusiza ngani athi mina ngazi bangilethile la hayibo awukho sizo lidinga ngidinga esizo mina uaddicted lo muntu ena akayiboni into errong ngalento ayenzani ayifaka emzimbeni wakhe so unfortunately mase ifike kuleso stage bazali bami angeke ngize nginikhohlise akasasizakali kumele wena futhi umcale phansi umnike lo lathando lo nawe ungasakhona nokumnika lona ngokuthi sekakuhlupha angithi akakudelela manje imphelele akasakuboni manje sekushaye sakhe isicathulo manje yeyibona so mele uqale umnike lelo thando umncenga ukuthi ezabona ukuthi lento ayenzayo njani i-wrong makasavumile ukuthi hayi inkosi yami vela ngikhona ukuphila ngaphandle kwalama drugs ithi ngihambe kenye kuphi kwa DSD afike asho ukuthi nginenkinga ngifuna usizo then iyacala ke lama steps esithobile akhulume ngawo niyayibona bazali but wena kulula ukuthi uyibambe manje usabona lama signs esiwashila ngithi yabo mawusobone lama sign kulula ene lama sign yabo le high school nje ikhulasi ithobelani igeneral hawo ngihlangana nabe ekseni mina nothi ngiyagijima ekseni bashaya kanje isigariti bahamba le walk le angakubenze next abana mahloni abana next because unfortunately nani bazali senilahlile ithawula enenilahle kusase early mina umama beyangitshela ukuthi umntwana beyangahambi nomfana phambi kwaka mina still uthini wena umzali undlula nibabona aphethe isigariti phambi kwakho akakafiki na 18
and mangiye ngamshaya umzali achamuka umamakhe ashaye wena abophise wena njani ngoba ngikhuza umntwana mina ngazi ukuthi community yekhulisa umntwana hayi wena mzali asibuyeleni ushilo usecretary wami wathi asilungisaneni siphukile angithi asilungisaneni sicale lapho ukuthi estradini sakho nje ake nivumelane ukuthi umntanami umntanethu hayi thina siyabathela nangamanzi ngale ngakithi wacala nje nabambana amafiga wa mama mfuthu uthanda ukunisera sibashaya ngehospital why i-wrong lento abayenzayo nabayibona ngithi so sababuka abazawugeza yayibona because vele sabashaya soboshwa so vumelanani estradini senu nibomakhelwane senza njani ngalabantwana abahluphayo nayicala nje ngestradi nizobona nezinye istradi izoyenzani zizo-adopt yezwakala bazali i-substance abuse angeke isolve u-DSD Department of Social Development angeke istopwe i-department ngoba uzothatha attendile i-support group angasebenzi mhlampe lawo ma-steps or asebenze ahamba ye-rehab i-rehab sesithobile ngimuzwa khulumela ingama athi kumahala ugovernment ukhipha imali bakwethu akusimahala kumahala for wena mara for ugovernment nalabantu abathexwayo imali umuntu ngamunye kunemali ethize kuthiwa wena ukuze sikusize ufuneka imali engaka mase ikhona leyo mali sebayakuthatha ke bayamthatha umntana wakho bamukisa kuphi e-rehab cause sekabhadalelwe wena uthi hayi kumahala yaze rehab ubhadalelwe wena imali obongeke kuze ube njani yes khulumeni iqiniso bazali masingayisho manje sesithobila ngazi noma uyazi ukuthi malini per person but ngingathanda ukuthi uyisho mangabe yayazi mangathi nje mzali nanga umntana wakho unenkinga mfake rehab uma ungayikhuthuza unayo yini leyo mali ingako kumele umsize manje sase usambona sakuphakamisela i-high note usambona saba ne-attitude angasakukhulumiza saba muda angithi abantwana uthando ubatshengisa ngokukhuluma nabo ubatshengise ngenduku ubatshengise ngokuthetha ubatshengise ngokubalalela ubahaga ubatshela ukuthi ngiyakuthanda awusebenzisa indlela eyodwa kusafani ngendlela nina nakhula ngayo angithi indlela thina sikuyo manje ngosami ihluke kakhulu so ngilava zali ukuzongigcugcuzela ukuthi makuthiwa kufuneka abantu abasha mawuke walalela wezwe thatha umntwana noma ngathi uyamkhapha ungathi hayi thi ngihambe ngizabuya ngomtshela ngoba kuyafana ngithi uzomtshela angakulalela mtshela ukuthi hamba uye lapha kwenziwa into enje ngiyenkani because leyo into izenzani izomsiza ukhumbula kwenye ama-session khona umama wayeze nayo umntanakhe after that wahlala namasosha wakhuluma namasosha lakho ukuthi umsiza angithi mdosi masho yokudoswa hayi-ke akakuphumele ngegate enye into wayenisaba ukubaxosha wayenisaba ukubashaya babani labantwana makusaba wena makhelwane uzoyenzani-ke ngiyibona leyo nto leyo and uma usamdefenda futhi mina ngokuthi khona bomama nona kakhulu ngidlula bobaba uzange ngimtshele qiniso bona kakhulu ngoba banento umntana nkosi yami my first and last angithi bomama yakela-ke kumkhusela intweni ezi-wrong m-expose so that azokhula ayenzeni ahambe ngendlela ne and then usosobile ukhulumile-ke ngendaba ye-sports nama-activities abantu abasha bangawenza angithi angali isikhathi esiningi vele sonke sifuna imisebenzi angithi bazali so ngoba imisebenzi angizanga nawo mina manje into engizoyisho ngithi ngi-part of i-LDAC forum ne i-Local Drug Action Committee as i-secretary yakhona and then manje next week ngeyi-7 ngizobe silaleleni nge-7 ngizobe ngilontsha i-youth desk la e-police station i-7 next week angithi ngolwesithathu ngizobe ngilontsha i-youth desk ithuba lakho-ke mzali ukuthi uthumele umntwana eze kuphi e-police station la azoba saba khona ukuza la azoba angafuni khona ukuza mthumele eze ngifuna abantu abasha abazolwa nayo lani le-substance abuse because nibadala ningaka angeke nize nilwe nayo le mpini nodwa angithi so siyawadinga nawo la magenge because umuntu understanda mina kangcono ubani yini angithi mzali abantu abeni baphila impilo eziwu-2 angazi noma nike nayo naka leyo nto leyo kuwe angaba ingilosi anele abe right umthuma ugeza into makafika esikoleni ntshela bomemje wena wena ungazongitshela kanjalo especially ngoba manje abasashayo angithi
uma ngale wena sebakubiza ukuthi umntwana wakho wenza 1 2 3 uthi angeke akusuhamba loyo mntwana yeyibona so umbantwana yiba bazi understand better ngicela nibathumele isikhathi u2 ngizobe ngilontsha i-youth desk ezodila ne-substance abuse ne into esizoyenza ama projects okhipha ini i-youth kakhulu ngoba police station la expect 6 nje ize ngobuningi sizoyenza ama activities okhipha abantwana busy shield sesithobile ngesinye isikhathi kunama problems ekhaya sinakudla ekhaya sisebenzi ugcine soyithola so wenzani lama drugs angithi so thina sizoyenza ama activities ezabantu abasha ezosikhipha njani busy ukuze singayitholi sisebenzisa ini wona lama drugs from mina to wena ngiyabonga isikhathi sakho hayibo asheleni last bond izandla Sabonga last bond sabonga hayi bazwelile thina bosimora la usijimisa senza zonke lezi After event. wena oba moran sabonga kakhulu last bond sabonga kakhulu girl hey sesiyayiqeda iprogram yethu nasi and nizothola isikhathi sokubuza nokukhuluma manje sizocela ubaba usithathu naye asikhuthaze ne asikhuthaze asimotivate asifundise angithi namuhla sibe bias sibize base what 6 kuphela abantu abaparticipate kule program ne umfundisi ubuya kule ward ubaba usithathu ubuya kule ward says anele vela hayi uzogcina anendlela kusinene sikahlala la Imbizeni. ha usasithobile ke yena usazi sonke usiphethe nje isimene so ke siyabonga kakhulu baba usithathu ithuba lakho baba ukuthi usimotivate usifundise silanje silangazelela lokho amen asheleni baba usithathu izandla sanibonani kunjani sebashilo ke ngosithathu akasithathu singayibiza kanjani yeah sithathu akasithathu ya zokuyisana ingqondweni nokukhumbuzana lapha kuyidakamizwa apha makudala mina ngaze ngayeka ngaqala ukubhema 1988 bengina 12 years ngaqala ukubhema 1988 funde mathi 89 bese ngibhema iphilisi ngaqala 88 ngibhema ugwayi late 88 ngabhema insawo 89 bese ngibhema iphilisi ziyabuya lapha ya ayisale sesiphuma ma-out lapha ziyabuya la mina-ke bezingenzani 1 aggressive 2 bengingabi navalo bengasubnex 3 zingenze ngibe nodlame benganayo ipeace ebeyibuya vele ukuthi asekhaya sebakhathelwe yimi ngendaba yalidakamiswa sinebe sibhema the heavy one akuyabona nebhema ifake nebe sibhema the heavy one umoya lo ukhuluma ngawo lokubhenyo yini isikhathi lo ukhuluma ngayo imimoya ubalayo leyamayi heavy yabona isuka nisaka lero kopeni sebesibhema i-strawberry uyi-1 walithengisa amakhaladini 18 rand full bese amamizi okuyenzayo akukho mnandi ngoba khona okwenzayo la engqondweni nasempilweni yakho kwaze wafika isikhathi-ke mina ngayikhethela I just sit down, I raise introspection for myself. I sit down, ngayihlola mina. Kahle ngifunani, ufuna ukuphila kanjani. Zangayi rehab, ngasenzela mina rehab. I sit down, ngile college, ngathi manje sengifunani. Ngabona ukuthi ukubhema is not good for me.
ngasenyakhatha ngathi angisenyakuyeka ngoba ngisokhulisa ngalo bengakhona ukenjoy ukudla ngoba mina ngikuthengise ukuze ngikwazi ukuphila ngabona ukuthi ayikho akusimpilo avela just cut it mara bekuyi challenge nento ezingisizileke la endleleni namanje ngiyabona ukuthi I'm enjoying the fruits. I pay the price. Nothing for mahala la emhlabeni. Everywhere you pay the price. I pay the price. I'm enjoying this life because I pay the price. Later pay the ubhadala ke. You pay the price. Mayama bathi wakubhala babomtawu lapha athi to live like a king is to work like a slave. I pay the price of this life I'm enjoying today. Bekungekho lula. After introspection, I quit. Ngabona ukuthi ngeke ngikhone uthi ngiyekele bese ngiyahlala. I go to church. Ngifike esontweni bekunzima. Ngoba khona into engiyekala, khona into engiyekala izibenefitayo ubona ngathi right. One, athi ngifika esikoleni ngayekela ibhola, belimnandi ibhola. Yalotha ibhola umkhulu kabi lapha. Amaphoyisa ayakurecognize. Ngathi hayi ibhola ngisali kulidlala ngifike ngaphandle ngaliyeka. Bekumnandi ne-vibe nje sine-club okuthiwa iMpumalanga ACs bonke ababuye salathola se-ML sekhonde badlala khona yabo kumnandi nje but ngathi ngeke ngisayikodlala ngaliyekela pay the price, I focus in church bengalazi iBhayibheli bengazi umthandazo ngawufunda babuye usezulwini noJehova umelisi wami and read the Bible for a period of 10 years every day 3 times. I pray every day. Wake up, clean the morning, ye shower. I'm following sindo. It's my VIP na sfikali. Ye shower and pray. I learn to pray ngakwazi. Every day, 3 in the morning, ye shower. I pray. For 10 years. After 10 years, I give me. Understand the weight, the Bible. Understand the voice. Kunkulu abantu bakhababeka bakusiza. Bakhathaze ngosizo. Kunkulu abantu bakha abazokusiza nje. Kuthi ucathule. Kunesikhathi esikila kunama season njengoba siya ku winter. Nala impilweni kunama season. Uyaba ne winter. So ngizokhuthaza nje ngime mfishane. Kunkulu anisize nje niphume kuma drugs ayekho right. Ngicabanga lo nyanga 22 years ngayekela mina. Phuza nokubhema. Akunanqa futhi ngihlala nabo akunanqa angikhaleli. Even a single day. Anginandaba nabo ekhaya babshaya abangani bami ngiyaphila nabo angikhaleli. Even ukudonsa angicabanga nokucabanga lokho. So sizokhuluma lokho nje ukuthi nothing is impossible. Ayikho. Mina bengifunda isikole I hate school bengiya nje ngoba kabathi nangafunda ngizohlupheka I hate school mina. Bengifunda ekhona sakhile secondary yami bese violence siphuza inza yonke into. I hate everything for life. But I make it in this life. Without education, I make it in this life. You pay the price. Cala nje impilo yami ukuthi ngibe right, cala ukuthi ngisamascopas ne staff. Into yokulima nje emphakathini. But ngisebenzele till today. Sengize ngegoli ngestoka ngibuya neimpahla ngibuya nani. Cala nje ngamascopas ne staff nama drink pop nama airtime. Kwangisebenzela nangibuya nemali ngiyibeke. Shumi phezulu kweshumi. Esengibuya next month sengithoka 2 amaphakethe. I paid the price. And we are hamba nothing for mahala la nofuna ukubona ufuna ukurelax zokubulala indlala. Nofuna ukukhomba ANC yasihluphekisa. Unengqondo, unamehlo, unomlomo, uyabona. Can do something. Mina to sell is my passion. I love tennis. Ngayo yonke indlela. Mangizonikhuthaza ayikho into engenzeki. Just kumele uyenze discover ukuthi ubani ufunani ufuna ukwenzani. Once wakuthola kukhulise. Cabanga nje from nje kumashumi. Kumascopas nama staff. Bengisuka la nginyawo. Ngiye ejele. Bangangichashi bawakhe ejele. Ngiphethe ikhula box nama ice nama dragon. Ngiphethe ukhonze ekhaya ngiphethe nama staff. For 3 months ngihamba ngenyawo buya nokubuya.
ngakabi le mali eteksi ngafuna ucela umuntu imali for 3 months ngihamba ngenyawo ukuthi ngihambe ngibuye for 3 months save this money ngathi ngibuye esikolweni bengana next akhona ukuthenga umphethe wami ukuthenga iTV yami ngekho umuntu owathi nazi izinto yimi engayisebenzela manje ufuna ukuphila kamnandi wena you get nothing wehluphe kuziyofa bakhona bathakathi babakhona bathakathi bona bakhona zikhona iqalezo zasemakhaya zikhona nazo yabo khona into yasekhaya ukuthi la ekhaya nasifika kule age siba so mara umuntu oyedwa usiza umuntu omkhipha lakhe lapho igama lakhe nguJesu Amen. yakekho umuntu osiza umuntu lo uJesu ngimenje la ngisiza nguye nokuthi nami ngibhadale kuma prayers reading the word ukuhlanganyela la empilweni you are going to make it but now imisele uthi nakabhala obhalayo uthi ukwambona umuntu oyimiselayo emsebenzini wakhe umuntu oyimiselayo angeke abe phambi kwabantukazana iyo phambi kwamakhosi kuyimisela nje cabanga le 3 months ngejele ngimanele nekhole zikhale khona box ngibuye empty sengigibele test ngoba ngifuna ukustoka uba F3 ngibuye nezinto ngiyibopha ngala ngo10 o'clock uvuke ekseni ngihambe for 3 months and it was May, June, July ngithola umsebenzi ngoAugust for 3 months ngiyalapha but ngifike ngithengise ngabeka ama-orange yangena imali ngaba raqala impilo ngaba ngane bank account ngahamba eCapitec ngavula ibank ngaqala ukuba nebank cabanga nginangaka leso sikhathi hey la ngasho nje I was 41 years cela ukuba nebank 41 years but ngayivula ngaqala ngahola first payment engaba nayo 1.2 1,200 zangidlale ngayo futhi nale 1.2 ngakhulisa isitoko la ngathi angizaqoka impahla zikwenza into leyo mina ngenza ube mkhulu kudodi lo nangenziwa impahla vele slogan sami nangenziwa impahla kibe mkhulu ngenziwa uNkulunkulu ukuthi kibe mkhulu nangigcokela Costa nani nje ijabulile ukuthi igcokwe yimi ngangigcoka uMr Price ngahluphi ngeMr Price thenga ibhuko 220 ngithenga ipolice Mr Price ngithenga le jacket yasePep ngigcokele ukubaleka ukuthi nje ngisikuli yakubaleka ukuthi ngisikuli ngizawufika kumala Costa nabo bani ngiyeza angijahanga but uthi ngakhele impilo ukuthi financially ngibe right yabo yakheka impilo after 2 to 3 years senginemphethe sengine TV la endleleni ngihamba ngawa futhi endleleni waphela umsebenzi ngabona ukuthi ngenza iphutha uplan B ngabuya ngaqala phansi futhi ngoba la empilweni sihamba siwe sihamba sidluleke asit down again ngathi ngabotho ngibe lapho ngathola 1,000 rand ngaqala futhi ngathengisa till today akwazi ukubhadala nami ne-girlfriend yami engayibhadalela ngihamba ngayobhadala ngathi sesibuye ekhaya sihlala safaka namabhodi kwaba right yonke into iyenzeka sengihlala phansi ayikho into engenzeki manje la ungigaranta khona khonza uNkulunkulu yonke into oyidingayo kuNkulunkulu yonke into futhi ungewari ngesikhathi cabanga ngicela ukubuild impilo nge-41 years khani ngicala impilo 41 years lo nyaka I'm turning 50 years lo nyaka manje ngoJune 5 yobe ngenza 50 years yabo nje u10 years uNkulunkulu wenza into eningi kakhulu ngaba nabantwana ngashada ngaba nebusiness masinyane ku10 years so akahlula yini kuwe ozani nje enkosini yonke into oyidingayo ayikho kukhongolose ayikho kumasipala ikuNkulunkulu God will connect with you with people abaziyo mina ngiconnect nabanye abantu ngijolisa umsebenzi ngasebenza nginamacala mina nangishaya ama fingerprint bakutshela ukuthi angeke sichashe wena une previous mara with God ngene khona ku government ngisebenza kuye for a contract noma ngazi angibuzi futhi kanjani bese nyabeka ngibekayo siyachubeka nempilo but drugs and alcohol are not good for anyone afundi awuzayilwa ngiphuza nokudakwa uzala ukuthi ukhulisa umndeni wakho uphila impilo right ngiyabonga Hey, asimphindeni bakusithathu